Cov neeg uas hle koj lub xaj lis muaj coob heev, tiam sis puas tau muaj tus txhua koj xaj lis li? Cov neeg uas liab koj noj mov yeej muaj coob heev, tiam sis puas tau muaj tus uas ua rau koj noj li? Cov neeg uas xav tau koj lub cev thaum hluas muaj coob heev, tiam sis puas muaj tus uas yuav nrog koj nyob mus txog thaum laus? Cov neeg uas muab nyiaj rau koj siv muaj coob heev, tiam sis puas tau muaj tus los khwv nyiaj rau koj siv li? 你放下了所謂的尊嚴，已不再是從前的少年。 Pob txha, kuv ib hlis ntau twb noj peb caug os, twb niaj hnub nyob no dab tsi tsis ua ntshe tsis tau. Koj quav ntsej dab tsi na? Tam sim no peb twb nyob tau 20 tawm xyoo na, tshuav 20 tawm xyoo ntxiv xwb ces twb 50 tawm xyoo, tshuav tsis ntau xwb ces twb yog tuag na. Nyob ib hnub xav ib hnub xwb. Haus luam yeeb? Ua, kuv twb txiav luam yeeb kuv tsis haus os. Luam yeeb no zoo luam yeeb lauj, ib xyoos 30 phav koj tsis haus os? Ua, zoo luam yeeb tiag, tab sis mas kav liam koj haus xwb kuv tsis haus os. Koj zoo nyob tsis nyob koj txiav luam yeeb ua dab tsi? Kuv poj niam tsis pub kuv haus na, kuv ib nyuag haus ces poj niam pheej cem, kuv ib nyuag haus ces poj niam pheej cem tias haus luam yeeb no tsis zoo rau yus lub cev na. Hais tsis li ko na, kuv twb tsis pom ib tug neeg haus luam yeeb es muaj mob es tuag na. Tab sis mas txawm hais li cas los txiav luam yeeb no yeej pab yav tau nyiaj me ntsis thiab os. Kuv niam pom ib tug neeg twg txiav luam yeeb es muaj tau nyiaj, ho haus luam yeeb los ib pluag tsis tau. Ub, kuj yog thiab yom, muaj ib tug kuv thiab.